Hake! Hare! Hake! Hare! Hare! Hake! Hake! Hare! Ha! Ho ho ho! Hake! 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 Hare! Ho! Hake! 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 Hare! Hake! Hare! Ho ho ho! Hake! Ha jen tak tokan avak. La boca, meu Deus, trem que não sei. Aqui, ora. Tá que sei pra mim? Aqui! Aqui! Ora! Aka! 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 Gente, as vacas... Aku! Aku! Oh, oh, oh! Aku! Aku! Mora! Yeah.
Marke! Marke! Aku arah. Aku Aku are ha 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 aku Aku are Você fica sozinho. Bora. Então, gente, eu tô ouvindo aqui casaco. Aca! Ora! Thank you.